Gadewch i ni fod yn greadigol am greadigrwydd. Ymhen 5 mlynedd byddwn yn trawsnewid y ffordd y mae'r sectorau addysg a'r celfyddydau yn gweithio gyda'i gilydd. Bydd ysgolion yn gweithio gydag artistiaid proffesiynol sy'n ysbrydoli ac yn sefydlu ffyrdd newydd a chyffroes o ddysgu. Byddwn yn ymateb i'r her a datblygu partneriaethau. Bydd rhwydweithiau rhanbarthol yn gweithio ar y cyd gydag ymarferwyr diwylliannol mwyn sicrhau bod pob plentyn yn cael y cyfle i ddechrau ar eu taith eu hunain a chymryd rhan y mywyd diwylliannol Cymru. Drwy wneud y celfyddydau yn rhan anatod o'r cwricwlwm cenedlaethol yng Nghymru, gallwn roi'r cyfle i ddatblygu'r dychymyg a sgiliau sy'n hanfodol i'n dyfodol i'r genhedlaeth nesaf ac arweinwyr diwylliannol. Mae'r celfyddydau'n ysbrydoli ac yn cyffroi dychymyg pobl ifanc Cymru. Rydym am helpu i roi llais a sylwedd i'r dychymyg hwnnw. Bydd dysgu creadigol drwy'r celfyddydau yn arfogi ac yn ysbrydoli dysgwyr i newid ein cymdeithas, economi a diwylliant. Oherwydd bod gan greadigrwydd y grym i lunio'r byd.